Wo wanazioni waloulwa wa Al-Yaman. Wo wanazioni wakaulwa wa Iraq. He nkodo ya hadja, yaangamize mazarifu pia. He mazarifu watrangia wende zao Unguja, wabaki yao na Nsibu, wadjia Omani, Masdar, wadja wenda nao. Ile nde ha Azali. Wanazioni waka Unguja pia, wakati wendo, ndo Azali, yapvo ngwendo kwa yandzao. Sheka nde elimu ika Unguja. Hanyisaidi, wana Unguja watungu, wandzi hazi yo, wasomesa elimu, wafaidisha wanu, waneze ntsi zindru wadjino. Yo midji mihuu, zo ntsi nkuu basi, bado wala Maka, sha kwenda poteza wo wana Unguja. Kwadjafanya eza ho wana Unguja. Masomo yapvo, baanda roha yapvo, ende Masri. Akamsoma yo tsena. Unde na hii, pvanu mwana, si mwana na hatu hapa. Ya. Halafu, baada yapvo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwafikia alama. Hadja pvanu, harumwa le djidji la Marseille. Mwenyezi Mungu hamwafikia. Hodja Marseille pvanu. Ngadja mnike taufiki. Mana nyi wanu mwaka Marseille pia wakati uwo. Rohafa, rohalona mo. Kapvatsi mrenga mdzima yadja hunu yatsahe elimu. Sha wandru wadja hunu ha sababu ya ye maesha hawo. Ye maesha hawo, baada wadja wayatsahe pvanu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ngwawafungulia wandru maesha mema. Hadja wasaidia. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamshindiza, hahuisha zindji. Pvanu ndjidjune no wananya. Yo tarehi nde hama nde nahamba, idjo bidi, eka ngasina haki riyambe heni mndru yadja tabaruku mbapvi he kiasi yahe, yatsinde yamuona, pvo yala Marseille ya hadja ndopvi, sisi pvo risomao, ribesha kande Masri, inu yahe Farantsa, ntsodja tsimuhelelea mimi ndjo Farantsa ya pvanu. Maesha miamini. Sha pvo mi sisi risomao, hunu Kenya, hunu Lamu, na Ngazidja, besha kanga mndru yambwa Said Dhanuni, ikao kausoma Masri, uwo Mngazidja, ngarimlindao ntsi ya dohu, katsudjuwa ile ya dohu. Sha baada roha, pvo rende ntsi zindrwadji, ridja rihundrana pvanu, alhamdulillah Rabbil Alamin. Mimi wami haparo nambiya hadisi. Tsitsi hata mengo ntseshe, tsidjitsa kona tseya. Anana mba katsi paro pvanka ndu, tsita mwaru mwaitwani, pvaka mwarabu amba kantsoni unaswihi. Utsitsengelea. Tsambe mwana swindi, amba ikande heli yinu, kuna wantu bontsi juwani, inu nge yoka djalaho. Maitsi tse hata, mekuti shindi, tsambe sha unsubuti. Mana wakati Farantsa kedjakana alama hata. Wakavya zo wakati mndru kana kofia upotoni, yakani ne kofia. Kamwe ende sanga ni undonda ni uikaza ngoro ipua. Amwambo tariki, aweke tariki, wambe fikiri yando, na mshukuru Mwenyezi Mungu apvaha. Ha? Orenda harumwa mdji kotsi na uvumbua. Sha tsidja tselewa shileo, tsambe shinshendi, amba lindjeleo. Djeleo manga. Na ntso amba wenyi wani uwa wandezi. Iho nisi. Ento zayo ngizo pvanu tsomana. Djele umanga. Tsangaliya tazama. Mi sha djele Ngazidja, sha djele umanga. Ye kuna wahifadhi, tsamana Mwala no Mhandala. Khulasatul kalam. Haroha iho, maso. Hadja pvanu mumrenge nyono mi. Mwandza, mwandziza, mumtukuza, haina mndru afanye kesi ya. Pvaya afanye jitihadi yahahe. Mwashelo kaparo namba ke kumwandani mwiswali Félix Pyat. Ngese na mkahenda mndru undra daraja, kaneni wananya wa Sawabira. Ze Shenzise, Shadhuli, Salim Sidi, na wandru wenyi waka pvanu, wontsi piya. Sha waka mwefe riyo, baada le djuwa liwala kale wo Usilamu wambao, ni mndru mmoja hatru lelewao, ebuka ya hayi. Haina mndru amwandza, haina mndru amtukuza, ngapvo kwa umwandza kimindji, wawo mpazi rumbulo pvanu. Oui. Anu baadhwi ya wandru wona ndrongo ikana zisifulwa no wenyi kawala soma amba. Eka mtsibo mtukuza basi, bo sona. Wane shidjo shambwa ho. Eshi tsiyo soka shambwa. Wawo wamwandza. Basi paro kana mi naye kado mbili ndraru. Ikana dala ola Itsandra. Amba mdjuo ba, ohatunga una dala, onendo tsina do lira ntsi ya kutimizi nawe nawe. Tsimwangalia ndja subutu kunziso hawo amba mwendo nkani. Hadjuwa ko mwangalio wahangu ula wa suala. Warabu wamba, والعين تعلم من عين محدثها إن كان من حزبها أو من أعاديها. Pvanu dzitso, ye udjuwa dzitso. Kangudjipvwanizo yafanyao, katsudjipvwanizo. Ze Dhanuni, hawono nyandzo zindji. Nana za sa zitsoambishiha zindji. Ramba harumwa ze hadisi riko hamba, kangapvo wanu wakati wa mtrume waharami ni mtrume. Mtrume hafungi waka usilimu. Kodombana. Kwadjandza mtrume ba harumwa ni Mungu, kwadjandza mtrume heze twabiya zahe, kwadjandza mtrume ho wamzaya, sha walinda hata mtrume hafu, nge waka usilimu. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Sha ila na djawabu lawo djangu. Lela kizo paro pvira Maka. Waka upvira bisi, liono moto ngodja, liono kalendo upvira. Omoto. Ngodjo fa pvala, waye moto pvaya, amba nana mi ntsupvira, mpaka le bisi li, walinda na ta nusu saya, halafu wawo suku wamba, apvo, tsina upvira lewa, una shukuru nipvire. Wewe la pvawa le bisi, amba na shukuru nipvire pvao. Enda mpoche itwa afu. Wanazioni uzisi wamba, wale ze dakika wakaulinda, ndeze ajali, nde muda Mungu yandziha kangwadjo ufa. Wala kangwadjo ufa. Ila nde mana ize dakika zila, sha tsi akili. Amba kudjo fa saa fulani na Mungu kakoeza, zeno waza. Hende, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngwadja nde pvanu handza, asome kaswida ila, yonesao shahidi. Ya pvanu. Ya izo yeye yafanya. Hasomesa pvanu, haongoza wandru. Ne baina hongoza wandru na usomesa, ye nkundo hongoza wandru. Mtrume kadja kandziha, kadja paro mantru angali alifu. Mtrume kadja kandziha. Sha mtrume yakafanya ndrongo na wandru wedunga ye twabiya ya mtrume swallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Hata leo ngwadja lale djidji linu. Lindjiya nuru. Lindjiya baraka. Na yo tarehi. Warabu waka urongoa wamba, المرء ضيف في الحياة وإنني, mwana Adam, ye mdjeni harumwa ye maesha yahe, yaka utunga amba nami, nde yaka utunga. ضيف كذلك تنقضي الأعمار, hata mimi uzambo mi mdjeni. فإذا أقمت فإن شخصي بينكم, eka ngamwaenshi, ngamnionao, وإذا رحلت فصورتي تذكار. Eka tsilawa na mwangalizo nafanya, ngazo kabeshelea ehe li mimi nakaya. Idhan leo karendo ndjia, koyo ndzima. Ronesa mifano ya Komori, kwadjeli, hako tsandza welewe. Kawale aéroport ya Haya, ya pvale ya andisa se Mohamed Cheikh. China nuko zunu wakati wa. Omsihiri unu rudjoka unda zinu fikira zahahe yeye, tsi Dhanuni. Ngapvo nuko yakauha mbapvi, yo tsi kauza. Enuko yakauha, akaufikiri pvo dju pvala, omsihiri ngodjoka, ili rike jirani, utsoro hapvala rende pvala. Ridja rundu ngapvo ndzia zindji, ngezo taabisha wandru harumwa idi. Nde mana rakautsaha iwandza indrwadji, ngo ya djaaliya, alhamdulillah, e sirikali warikubali. Sha zila fikira zahahe. Apvo nge mwana Adamu wanisa ndrongoo. Ze ndrongoo zila zike na baraka. Zendeleyao. Eni ntso msihiri wodjo utimu. Reka ngondo wandru zikume, reka djao, sha omshindzi wahazo, ndaye. Allah. Yende zambisa, kana radjise pvanu. Pia ngwatsidjuwa programme yi. Wana wamba kakatsudjuwa programme ya omsihiri, wao wandru wadja djana, au leo, watsodjuwa, na pvanu udjuwa. Izo zikawisha na Shadhili, zikawisha na Ali Mohamed Twahir, eba nyenda, nanzo kapvanu. Zikawisha na fulani, zikawisha na fulani. Wala mansiye, wakana wonaye, wadja wafanya zinu. Ngwadja ali, alhamdulillahi rabbil alamin. Wandzani wahe na Gaston Defferre, hatowa mapesa ikao, haurele ya lawama, hende ya hifadhwi, e caisse d'épargne. E mapesa awo yakaya apvo, yamba hayali, yamba kadjayala, yaka hodari manetso daza minde ulingo shindani. Sha pvo radja rakautsaha hunu, ula kadjadjo tosha, tsirenge yala kaye haritsaha hunu. Ondo pvanda kaniso mshindzi wa ho msihiri. Yapvo le dzina lahe ngilo yapvo toujours, e projet yahe yakaipanga ngiyo yapvo, no wazidjuwa o maskini, wabaki washashi. Alhamdulillahi rabbil alamin, ngwakubaliye fadhila iyo, ne daraja iyo, eze no. Saka pvanu wozi ndji swafi. Pvalo msihiri badali usu. Hausiwa ni wanu, ngala mabi wa Mwenyezi Mungu. Kandze msura usa kwadjaunda ndrongoo, watoka ndzapvo. Rende ladjiri nyumba, kosi ndo ilipva heni mwezi. Ezindru zakapvo msihiri wale ndizo yapvo pia. Bata izo tsodo kwa humia. Hata mimbari ya filingi la wako na yo kano irumia. Sha ngarandzo Komori ndjiliana ndo ndo na décision. Sha nga ubangu ya ndrongoo kisharia, mimi nadjiruhusu, nazibua. Madjambi yakaya duhaya, oliho ndo yamini ya pvaka hise, riyoliza wandru wakaenda mdjangaya, sha riwauliza, e mapesa rirenge, ngarisaidiyao na unu. Apvo kwezi, munadjaaliye, ikeza fanyiha izo pia. Ndjema. Pvatsu sisi rakauzishenkeza, munadjaaliye, insha Allah Taala, etsubiyo roha pvanu, siwaza ndrongoo pvanu tsi mpaka mndru yazo, baiki mndru ngudjo yofa leo. Sha rika pvanu, mi ngamwandzo timizi projet ya mndru yakayandisa. Eka tsi djimbi tsiyandisa na mi na mo, mi tsi mengoni mwa wandru wamboka, amdjoka pvala ndo lendze mioni namba fulani, she fulani. Non, non, non. Je m'en fous. Yo tsi ndjadja. Tsi ndjadja. She tarehi ndjema yeye yayandisa, ngarikamilishao. Baada ikamiliha, na pvadje wandru wema, bora wake wema tu. Wakena ze sifa ndraru, wakena twabia ndjema, wakena elimu ndjema, wakena mdungano mwema ne Komori, ngadjo warantsiza, si wandru wadje ripvuhela mahala, mndru wadje kwa Mungu. Kapvatsike mndru ndo kana revu. Kapvalali mwa madinge pvala dja idja unde zina. Tsi ndo wea paro na afili, la fi dini, wala fi dunya. Izo kadini. Anu marume manana kaza. Ndapvo Mwenyezi Mungu amba khudhu zinatakum inda kulli. Mndru pvahanu kangu swali, sha tsi zindru adji zo mfikiriya. Non, non. Ngatsi ndizo tsi ndo bala dunia ndjeni mweneseni. Kasi ngamlindao Mwenyezi Mungu waye, yalidjaze kheri. Apvo nge kwezi wa Komori. He jitihadi yaifanya pvanu, ne nafasi ndjema ihundra, ne heli mwakubali wakati uwo heni ndrongo yahamba, mswama 100%. Non, non. Emdru kadja ihundra, ihundra naye. Non. Sha alhamdulillahi rabbil alamin. Ila ne mana nadja ne hadisi ila ya Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi wasallam. Kanga wandru wahara usilimu usoni mwa Mtrume. Sha baada Mtrume yafu wadja kusilimu usoni mwa mndru wadji. Yapvo hadisi iyo, irenge uka wakati wao kodja kawa hadja. Sha pvo hadja, shindji, tsisonga. Eka leo ripvuo mdji wa Mkaze kaka wandza na uka umwandza. Sha aka waho Komori pia, aka waho Komori pia. Be famille yahenda, be kadja wendji. Haina ndrongo za Komori yetsoka apvo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hata wakati wa mwindji, na upvao waonesa she jihadi shao, ngamdjo profiter nambe pvanu tsena, yawo kana mkera, de kati matati gani yadja, mdje kikomori, sha ndo wanazioni. Mdje kikomori, ngori mfua sha ndo wanazioni. Ripange hauli inu, haina mndru yahundre funvu lahe yambe. Wallahi, billahi, tallahi, wa alayya la'natullahi in kuntu minal kadhibin. Nguna laana kana bo ndrabo. E hauli ya Said Dhanuni kaidja paro upangwa ni wantru djini. Jamais. Ivo ya zana. Kaidja paro upangwa ni Tsandzeni, hu mdzadze yazalwa. Jamais. Kaidja paro upangwa ni wa Unkazi. Jamais. Wo piha. Wanga wo pangana piha. Izo zofanyiwa. She misomo wa iransi ze dini idjende namna iliyo. Alfadhi Muhammad. Omwaha unu ngapvendo fulani na fulani. Omwaha udjao ngapvendo fulani. Tsi nda ila mkohandza. Mana ile mkohandza, handza. Wendo mwaha unu, wendo mwaha udjao, wendo mwaha udjao, wendo mwaha udjao, wendo mwaha utsirohe pvala tauke alama, no. Yapvo ifa ngadjo swaliki. Lazima wandru wadjokeze no kozinza hatru sontsi pia. Ndje litsanganyihe. Itsanda, wallahi, niki bavu, niki ntsi. Kwadja paro tsanganyiha. Wamba ukaya, eba ni hauli yanu, ngamdjo kaipanga dje. E Kurani leo, baada zila pia. Alanga walo wa Kiswahili, amba shetwani mwogopaye ndiye kutsawazaye. Haina mfu mnda ula nde udjo hwendze masihu. Sha ka ile kautsodjipahi na batsi nura mfu. Suzisa wanu wanama wanu, eka batsi ndo teka suida, eka batsi. Ana bande roha banga bwadisi zindi, ameze, ameze. Wallah, nge tsi uramu wa teso la nge do swali, pourquoi? Parce que mdo kata buzingi ya mzivungu. Ameze tramway. Ali mama da wasamiza pia. Hamba kapvatsi ruhusa mndru rongowa. Sha, eswala ngiyo wajibu wangu mimi niswali. Inu, idjaparo kana mndru binafsi. Halafu alitanga banata, za mwana, zola mbuda tu, mashallah, mwana Muhammad Ibrahim. Amba nge somea Qur'ani. Bora zingiziwayo. Na muna sina wandru lalo wazi mara jojo wanika, sasi jomba mwona, sorenga jinka pia. Ngese mwambia ne maulida la, labda mjojo wa mwenza, ni mjo maulida la mwende akaya. Sidani baba uli. Yesu na tuli andani, asome ya pvili, asome ya raru, asome jushi la mtrume, atowe mawaidha, hapve hane dua. Hano bo ntsanu, watuka mndru akanijo tsungayi. Yende asoma hanao pia. Wanazenu wakawa, wo wananya wa mbaba mdzima pia. Waitsofanyiza stahili. Sha hahula, kawe yadjipvendzelea, awo yanika djao, kadjanika djao. Ngu yalitowa mweza mai, ngasi hule wa Komori. Na mlamuwe bo wa Komori. Bali djaru wa ntsi ya wandru, tsi zamba na mziredjei. Na mkera ndo wananyu wasomao. Wananyu mwawazaa pvanu. Eka ngamwasomesao, mrele ewo si wa Komori hama ndani. Djana rende pvanu rikaomba dua. Mndru alolwa ni Mwarabu. Namba pvanu dua mwapanga nayi. Manga kadoswanya kabadja. Sambe mndru mayi ngudjelewa kamba hadja. Ka bismillah djana, bismillah djana, taka bezi kumi na zingudjelewa. Angudjelewa pvangine nasi. Sandja warantsi. Sambe ika helewa, kanenda uzisa wanu, ka kweli bismillah taka ndo djana, bismillah ka ndo djana. Sababu nubambia neza, umi tsiparuka Ngazidja, wase Muhammad Abdurrahman, rahimahullah. Wakona kawaja. Basi ni sana mbwa nswali, nga washe mze zula aka, mbwa Sheikh Muhammad Kabir, akasoma hapo. Akasoma hapo, subhanallah. Asoma na Mwinyi Twalibu, asoma na fune, asoma. Wanazioni zaidi ya watsanu, katsina ndrongo ya kauyandza ama usoma. Halafu ni sana ndo wenda na swali, mtsondzi, akasoma Abdurrahman, amba kama mtsondzi. Ali mmoja swali zengi. Amba mndru atsidjenda asome Yasini. Mndru atsidjenda asome Yasini. Halafu amba, yebo fikiri kana kamba nge tsungo Ngazidja kedja mahala madwaji. Hambia mndru, sha ntsoko mndru ya tu. Nga mndru atsidjenda la zabani, nge asome Yasini. Sababu hata sababu ya katsirombe tsindini, shaka urele ya sababu zingwaji. Halafu sambia wala kala. Eka ndrongo zofanya, na nsome Ayatul Kursi yeshi. Sha tsidje pvanu raka mbili, raka mbili, ya tsuparo ziuno hawo. Adje pvanu mtsinga wa Ngazidja watsonya mapvo no hata raka mbili, raka mbili. Apvanu apva eka hende ari fitini. Kautsoka tumo soma Ayatul Kursi, ujuzi siyo ngudamba eka wetsi daba, wafanya ndrongo kuu. Ndo Ayatul Kursi. Na riani sa zindji swafi. Kazaidi ya mfukare ni mndru akasoma 150. Isiya. Sindazi na zongereza, ya nono za kweli. Za kweli. Ana tsiparo kama, na kapona kama hata. Kama mi ntsutsa ile fuko, mana. Labda nde malaika, nondja paro kana mi na wakangwa somao. Shoka ndja wa ina vula kume mndru atimizi. Mwana. Ya msikine mwananyani. Malanga pvanu kwa mtsozi djuwa, pvala mndru yamba asome. Sheria bema sigalo na bona makaba aje pia. Mndru yamba yaombe mndru Mungu, ndjikina nafasi. Pvala ni mumbe yando hadjombe ya wazi randzi. Yeye waye ye udjombe ya Mungu ndo. Ngesa ila hadjombe ya no. Yapvo yeye, hadjombe ya, udjo hula, yame, na tamako ni kiwayo, hatini wopo shoni, nyindji ya mtsashi, shaka pvatsi nkuwa madeduwa. Omuhimu, ase Danun, mama Sheikh, na shukuru yao. Pvateze ndrongo zinu sha msidjuwaze. Zako mwaodja ona mseda kindo nono. Rikentsi rihadisi pvadzima. Ridjuwe. Ye fulani ufanya ndrongo ndji. Ye fulani ufanya ndrongo ndji. Zintsi ndrongo za mndru mdzima. Wala mtsilaumu mindji, wala ntsi kazidja wahusu. Hata ze ntsi yakauzandza, wo tabaruku, walisi wangu, wapva mkate, wafanyika. Sho msomo kwadja paro ndjia. Inge msomo wa paro ndjia, ndedo kapvana wa miche. Hata mahala tadje wonde leo, na mi pvo ntsandza nibeshelewa. Sha na nibeshelewa sha udjuo. Au. Almarhum, Mungu amnike bahati, alizo bahati mbili nkuu, montsi ndo wandzani wahe, no wenye ntsi yinu, Gandhi Gaston Defferre, atedja wonde Jean-Claude Godin. Ya pvili, rangara mwono ngo zahe, no wendji wandzo swalifu mtsi tsi wandru wadjuwa wato mda ungwao mtsi. Amdjo profiter apvo nike nguvu. Kapvaleze mbio rakahenda kwezi bwa Ngazidja. Ato msihiri unu udje undwa, unu wa nyumeni. Wakati wa François Hollande, reka rihundru amana yatimia yahoka rihundru msihiri. Eli rakandza. Rionese ze étage, rikubaliane. Sha François Hollande we yadja tolwa, ye loi itolwa. Yahoka kamna udjo tsimba tambwani. Na msihiri wa tadji ndraru udjo ko mdji wandru zihwi kume, kudjado shinda uralwa ni wandru watsimbo metera sita au nane. Sho wandzani watru no wanu, riwafwali hata, amba ha nkado ya handani, ridjo mnikani ushindzi. Nyinyi wa Komori, mtsimbe haina pvanu ndo kahandza, sha izi zikahudja baada ya muda. Apvo, insha Allah, ridja rikana mtihani wa saa, yo mtihani wa saa, si za kanonda u, mtihani wa saa, rakaranikiwa noka, ehede mwandzo mtsimbe hata mwasulo pvontsi, emba iza nyumba za mzingizani zinu, eka mwendo tsimba, ngazidjo iyo pvontsi pia. Ngwakwa wana wa Komori. Ngeka mnishidia wataka mdjo ishiya wa. Ngwakwa mwana hatru Mkomori. Ridja riwana ne nkodo iyo hata. Enga mdjuwao. Ula wakati mwakandzani une ratsunda. Engere ndo undo wakati ula. Ze nyumba zadjo ko uwa apvo pia. Apvo lazima rilise. Wandru walo hamwizo. E amilwa ni nyumba lazima rimlipve pvo yahafa. Walo na moa lazima riwahamishe. Pvatsina deni. Pvo wono nutsoshinda unda kigharama. Kadhalika gharama zindru ajizo kadhalika ndo wengere. Watu usubiri. Isubiri. Sha ridja pvaha, alhamdulillah. Sasa Mungu fika. Ya préfecture, ya uka wapara, wamba namna we yaho, babo pvanu pvalo hazi, zikubaliha. Apvo ngeze fatiha zanyu kwezi. Allahu Akbar. Wakomori ngamdjitoleyao, mimi ngamdjuwa ka ngamdjitoleyao, nana umdjiliyano ngadjuwa ka ngamdjitoleyao. Ngadjuwa ka ndrongoo za Komori zo gharama luvu, ngadjuwa ze pare zo mwanyo zo gharama. Ye wendo harumwa una mdji lazima alipve, ufanye usiyo lazima alipve mapesa, ye hapva ngulipvo mapesa, ye mitsango iyo pia ngadjuwa, she mapesa nganyinaona mpokwe. Hata Mwenyezi Mungu yadjaaliye, yala maritsa awo rihundre, rihentse symbole ya omsihiri wa Komori, ya omsihiri wa Komori, uliyo Marseille, ikao wadjoka utsonga uhundrwa ndani, etamaa iyo ngana ntsi zo wanani. Amin. Mfanye zindji Komoro. Na wamdjale ze mbe za hako, eka ngu ulapvize woka mabala kadja paro na ndje pasa. Ya wapvanga ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadjaaliye, insha Allah Ta'ala, amma karibu kamwe wapvendze omsihiri wo undrwa. Wala twaamini watowe mapesa mpaka wandjiso undrwa. Nguna wahina moya, wale tsi ze zenye nyingi tsena. Oui, ngapvo wao. Eka nda wala mtsuamini. Ndapvo zanu ni hana. Ndapvo yapveha Ntsudjini. Ndapvo yafa yo wandru huze. Zero. Izo pia kaza. Eheli yao yatsuliwa na nani tsena kana uliha. Eka Mngu apvendze. Amin. E hazi yo rifanya pia amini pvata sha mdru tsi Mungu. Ye ade ziwata hatsotsanisho. Ami tsi ndata tsilemewa. Tsumanya pvadje wangu, wadone ya ndjiyao, nyaro hao, ngwadja nao, alhamdulillah, wangu wao wadja na harumwa ye Komori kamili, insha Allah Taala, na mwandze, ba ngwamfanyao hazi, eka kamtsuwandza, na mtsanganye kimidji na kimabavu, mwatowe, eya watsungwa tsi ndami, sha tsi wa wangu, ba mtsanganye na mkentsi kufanya hazi pvadzima. Na ukono vuka, yeli wamba uzindji. Sha insha Allah Taala. Namombe Mungu. Ike amadi hadisi. Subhanallah. Zilabuni na ndrongoo zindji. Ike amadi hadisi. Ya emri harumwa inde ya uwa Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Basi baada henda hata mundru nena Abubakar. Mtrume hamba ngwandzo amani, au ngwandzo nkodo? Hamba ndjelewa. Hamba eka ngwandzo amani, mimi Mtrume Muhammad ngami tayari. Eka ngwandzo nkodo, ndo mwana kambwa ngodjo mraniyo pvanu. Engoredjei Makuraishi, au kutsuwaredjei? Hamba Mtrume katsina waredjei. Hadi hadunga tsena. Amwesheleza babo, ekwa rando kaka Mtrume sina. Autsa tsimsaidiye nele dzina Malik bin. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. ثم ناداه بعد ما سيمت الخص وقد ينجد الغريق النجاة. Hende hazama harumwa ardhwi nkavu. Yaka nkavu sha tsi kana madji. Mtrume hamba inu nkado ya pvili, engo, ngoredjeyi, wandjamba usilimu, ngoredjeyi, hau ngoridungo kikodo tsena. Hamba ya Rasulallah, ngamuniko miadi. Ngamredjeyi, tsena neredjeyi, mredjeyi ndo, mana tsina mbo pvanu yo. Wala zena ngamwendao. Sheka tsibukishe roho basi. Mtrume hamba ngeredjeyi, wa mtrume bingo, mtrume hamba yo maswahaba kana mumpare yake. Akauha. Mama maskini. Ese zisilamu wadjoka na mvu. Warenge ntsi inu waitawala, wende Irani wawana, washinde makafiri walo iho, warenge ze nguo zahe mfaume mwa iho, wahuvazazo wewe. Shamsu fahia, ende heludi. Warenge Maka, mda mdambo Abu Jahali basi. Hamba keza zidini, hamba ndjaona alama, hamba ashe matso yayo, hamba mndru ya mwona. Kutsondza zambe za kweli sha hama mwono. Almuradi hadja asilimu fima baad, baada mtrume hafu, baada Abubakari hafu, baada Umar ibn al-Khattab, aenshi maha 10 ne mezi 6, ne ze ntsu 6, sha kabla rahe djafa pvaka nkodo ya ira, ne zisilamu wandru wendji hata watimize nkodo. Sina Umar hamba ngaritimize miadi ya mtrume, kwamba yupva ze nguo ya mfaume mira. Henda pvazi wa. Mtrume hazamba rabu yedjafa hama 23. Hama 23. Apvo nge kwezi, inshallah. Nake pvadzima. Anga mirongo ya kaulazi mwe fiti kwa manda honu. Hunu riliyo, katsudja ntsu wadjo ridunga. Hula radjo henda, katsina tamaka ngwadjo ribuha pvanu pvo tasi. Ha sababu zindji zilo. Ngwendo hula, ngawe na daho, ngawe na nyumba, ngawe na malaho, ngawe na ziunga, hata kutsuona raha yahazo. Wana wa rantsi zazo, ngwadingo ona hale ntsu djoka urohoha. Epvala ngo msafara ndi. Wedje haya, sabu henda, tsobaki ipo. Eka wamba katsamba mndru maudu wo msiba washishiya, ha zindru zindji za maana wazangamiza. Yo nde bido sontsi. Yenda baba nyangu, epvana ndziro nayi, riboha na wandru ritso wadjuwa, hata mndru katsina daho tsena. Nge karende ndo usoni mwa Mungu kwezi. Kande ko wana wanu mwawapvesheya wandru wa Komori wawasome Kur'ani. Kambe ko wandru wanatru wanu mwawapvesheya wandru ikao warende djize. Mwarantsi ze ndrabo mfanyao, eze ndrabo mfanyao ndazi. Leo ngapvo wana wendji pvanu, amwendo Misiri baada mezi 6 hidja, baada ye fundi asa asomo kutoa fatwa. Ayi, badili mumpesi. Mezi 6. Kalifude badili laza wakati mwindji. Aunge ukamili, etari. Hele dzina la Mungu. Ashukuriya ze jitihadi zafanya no wanu wakamwimiliya mabavu, ndjashinda mavumbwe piya. Ikana Hadji Abdillah Ahmad, ikana Singis, mwana Allah, ndo mwana wa sudu. Hadji Abdillah Ahmad, Singis ya hafa. Sendo Shangani basana ngaliya. Amba petit. Amba kwezi. Amba weya sa ende leo. Niamonese carte yangu, naname carte yangu, eka tsifa mndru vya watsa inu. Tsimpanga tsa niwa ni mdji wa lunch. Yo dono sanga. Baada muda mshashi hadja, afuka weleka fundi unu mdjini tsonda mami. Rende tekeleze zinu zangu. Abo wana rombila dua, ya doma ni Muhammad Yusuf, ali baraka Nairobi, samba, Mwenyezi Mungu narubi, amba no, no. Muna djali, arivehe, odona feri nasi. Eka Komori, eka ndahunu, shana arivehe, odona feri nasi. Rafanya ndjema pvanu, eka Mungu apvendze, Mbunge udjuo. Yaoka hale. Baadhwi ya wandru wamba Mngu nadjaanlie ka mfaume Komori, dua iyo andiso kunguza. Ngapvo wandru wambao ka Mngu nadjaanlie nife Isilamu kamwe wapvendze. Insha Allahu Taala, ngamnikeze ye kheri ya ntsi inu, ne ze faida zahayo. Rudi tsena, ngasi harumwa zombo za hatwari, ntsudjo djenda fasiri ndopvi, sha mbiro shi Ngazidja na pvo djoko fasiri pvaye Ngazidja mandami, sha henye. Itsoda ho mleo yetsi mwangu. Itsoda ho mleo yetsi mwangu. Udje na time ya mfasiri mana itsoda. Ke itsoda ho mleo yetsi mwangu. Ngamwishiwe misiri ifungwa umunu pia, misiri ifungwa umunu pia. Nakwenda hamba hivi. Eke bwa kuna Mkomori, hini mdru ala mshipa, mshipa kana ni example. Wadjala, e préfet Mfumbuni, seulement. Udja paro roha, Mfumbuni wenda male wafanye zo wandzao. Otsona katsidja udjeni, ndakoko. Halafu leo Mkomori kwani ngudjihadao, kangupvirwe bahari la pia, yadje kende mwenyezi na wendo. Rinikwa mwakinisho. Mwakinisho wandisa Komori. Eleni alola, alitsopara mdru mbaba. Neze sifa pia mfoma mdru djao. Shefanya nayi, wamba wala mdjeni, wala mbaba, hazi azaleni fulani, adjao wamba, wadjuwa zaze mbe wa haza, wa mbe wa haza. Bayi pvatsu ridja umuri nuko makartasi, Empereur Charles Mohamed Kassim Mfarantsa. No. Ah. Ule mwakinisho. Mwakinisho. Sha pvanu pvaridjeza kweli, henyi Mungu. Sema, ses origines, ya asuli yahe, mahala fulani. Imana zindanikiwa, inu kiasi utsoe shidjao. Ena fanu si yaho. Wanazioni pia. Na nasi Waislamu sontsi pia. Na labuze. Haina mndru djukoka ka pvanu, yafanye ndrongoo, ikao Waislamu ni Maislamu ngwazikubaliyo. Wese pvanu ntsi ya Wafariki. Ondjoya kwa djondjiliane, ntsi yake djondjiliane. Sho Wakomori wao waeshelea, yao karekana mwandzani watru, yafanya ndrongoo ndjema, leo ngarendo razishukuriye ze ndrongoo zile heli zarendeha. Tsazini, inde faida mwana Adam. Hafu sha ngufanyiwe zahayi. Hafu she zahayi ngaripvamao rende mbio, rizikamilishe haraka, insha Allah. Ili ke tarehi ya Waislamu wontsi pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udjo djaaliya kheri kamwe ngapvendze. Insha Allah. Nguna rinike udzima wa kamwe. Nguna rinike udzima. Mungu hadisi ndzima nikamilishe, e faida ya udzima. Mngereza akatawale enda. Baye enda kandza mtru bisi ya tsingende pvanu. Enda wo wandru 20000. Zikwi? Mabinda. Waka mndru akana akili alo para Gandhi, Abul Hind. Wala nde mwana. Wala ka wala Rajiv Gandhi. Ne famiyi yahe atawala sha mwambo Gandhi wa asili watsodo pva ikoli bayi yo ntsi yadja uhama tangu. Aparwa hindri pia wadja enda. Amba hinga mndrole za boploti bwe Mngereza baada ya muda wa miezi 20. Mpaka tujua na tibunduki. Enge nizo zindjana asili. Na mnile mfumo pvatsike mdru djo roho hahe. Mfumo mdzima tu. Kweli mfumo wa kamili, ende kapvatsi mdru ya roho hahe. Mbaba Elizabeth ola afa juzi hapviri hende. Amba mdru yashinda ezi ya ntsi ya kamili tsi roho he mfumo. Ngari mnike ntsi yahe, ba we kangwandzo kutoliwa pia na sina. Ono pvanu indépendance yawe ya kopvira. Ah. Pvanu nyinyi mhana lugha yanu, kazotsopvira mvu, zotsopvira aja. No, no, no. Ngapvo pvanu ikao mvu kafanya hazi, kapvatsi no kwa mafarizi, wa Komori. Kutsishindana nami ni Abudu au Bakari. Sha ridja harumwa kabila nyindji, wafwariye, riongeze ndjema zawe kamwe ngapvendze. Adjipvana mze wangu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ase Muhammad Hashim ikao leo Mungu amjaaliya, Mungu jumletizo mure Mungu. Inshallah. Ene lilo lilo, ramhura mtiti ende ende lilo. Nizamba Ngazidja ukaya, haina mndru aone corona yepvira, yabona mbe hanshi karne mbili, maha 200. Ai. Mana corona idja itowa ramhura mtiti ra hari na hari, ise kwa pia. Tawe ila maha 100, lidiwaza heni mndru nende anzie, eke kasi aba, kangena mwaha, uma mili, yandise abo wenda. Ila ni protocole. Ila si wade warantsi mndru hundru nyani. Ono wakana wana marhum Setanoni, wafanyeza hazi pvadzima, yesha kwa tarika tushadulia, shale uyashiza ye mwananya, hadjihora hambali ya wamvu, sha lazima kazana hata hadja wasili pvanu. Hata ntsola kazuni manzi ise wanazioni wasikini denge, anatsona mbani rabasha ahi, ambana na mamtsango, ba mimi na shoni, tija ukwezi. Ya, ndizo zikandza niyambe na wewe, shehe. Wanyamba zingi, sha urudenga nshashi. Waka hunu wamatsi ne mapesa, asambi hata, asambi hadja. Samba uyamba kuto kwa 10000 euros, sha kadja zitowa, tuwa yabo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Atwala Allahu baka, Mungu na uleti zo mure kabure. Na wanu wana ni wontsi pia. Inshallah. Nde ila jamaa kikomori, kwa jarira ntsi. Haina pvanu rahenda, watsingoreshelea, leo ritsanganya Setanoni, mze wao, mwananyao, fundi wao, yalawa, sha waonese mahaba ya mi wontsi pia. Allahu Akbar. Ana wana wa Komori wadzima, wabwa, niyeshelea hadithi ya Mtume ila sallallahu alaihi wasallam. Amba la yamuranna rajula biqabri rajuli fayakulu ya laitani makana. Eza maza mwiso, ngapvo mndru djopvira yahundre kaburi la mndru yafa kabla yahe. Hamba he Mungu we, enge mi nde nakana trende pvala, tsidjoka tsidjibiwa. Mana ridja daraja ikao, mndru adjo tamani yatsofa nde wao yafe mau. Zembi zilio udja nayo, na umakani masala na asuli za hayo, ikao ngadjohenda. Insha Allah Taala, na udjaaliya, eka Mungu apvendze, unadjaaliye, umwaha udjao. Baishe ndo upvondze, sha runde mbashi wandza, rikentsi ule, eka ngadjoruhusiwa. Kwa sababu ngulume, eka ngadjoruhusiwa. Zidjomba mtsidjo kantsi apvo, zilo iho aduze mwamiyani, apvo mtsimwe apvo. Rike hapvo, bo hapvo, ngadjo na nafasi zindji swa. Inshallah. Nzora kakona watu pia ngazore dje. Inshallah. Inshallah taala. E mahombe maraji maraji yala zindru zindru. Lokasi uhose mihono ne toroha. Oui, ngazisheleao, miami yasheleao, nsubanini. Nyome, e nafasi nkuu iyo, sha kuli hali mndru Islamu, haina pvanu haliyo, neni wakati wadja, yetso shinda aenshi, e maesha yala, e namna ikao, be haliyo. Mwenyezi Mungu nambariki, Mwenyezi Mungu namrehemu Setanoni. Inshallah. Mungu narehemu wamzaa kabla yeye. Amin. Awazambe undjema, koheni pvahanu. Amin. Ngale baraka ya inu. Aba wanu warehemu wamzaa heza hahe. Badala ka wanu warehemu wamzaa nge wadja rehemu zahe. Amin. Nana, wamzaa ngwa undwe sifa iyo, no wandru ze mgaipvendza, no mdji, ne ntsi, ne Komori kamili, e jitihadi ikao ndo yeye yafanya, yaka ushukuriwa no wandru wontsi pia, Mungu nadjaaliye pvatsu, ya hali hali ritoka uroha, reka nda hunu, reka undrwadji, sha insha Allah taala, keka mndru aisha dzina lahatru, yambe ukaya, Mwenyezi Mungu namrehemu pvahe. Badala udo amba ka badao muufa. Eka mndru wo badao muufa, Mungu naripve sifa ndjema, eka Mungu apvendze za takdiri na taarifu. Inshallah. Yasili ya msiri hunu kwezi. Ustadh Nizar ngawi ya kwao. Nadjaaliya wambe wakazi ngapvo. Msiri unu waniso undwa ni Warabu. Waundwa hata wandru watimizi. Wola ya urenga pva harongozwa na nyanayi. Mana amba tsitowa mendji anani. Wala amba kange urenge. Pia. Hata mbapvi latowa kapitsa. Halafu ndo msiri wakisha, hadja ntsa amini, rimnike imamu, mana zimbi za msiri hata katsina imamu kadhalika wandru woswali. Wakati mkuu wa fundi Nizari, alhamdulillah, barakallahu fi, fundi Nizari hadja pvanu, kweli pvapviri waili wararu, sha tsi wandru weha, ntsi wa watu kobila djao basi, fundi Nizari we hadja, e imamu woye, hamkubali hiyo. Ngena mkena darsa, mwezi tswani hani. Ke mndru yatsowa hahe, kadhalika watsowa hahe. Mndru atsidje pvanu adjirandisa hata afanya mbapvi nyo hawo. Non. Par contre, mapesa mendji yarengezwa msihiri hunu, warengeza watowa Ngazidja. Apvaha. Sha wasa ndo ndano undru faida mana. Amuke zinu ratolewa zinu. Rale ratolewe mbapvi yabaki, na dwenda hamba. Na dwenda hamba. Mwenzako akinyowa, shako tia madji, waswahili wazamba. Eka wono mndru ameleze nyile pia, leheshe itswa shawo, zisiwe pulwa nkavu, kwa wandru wapvwao. Na weze pulwa nkavu nguzo tabiha. Onge, insha Allah Taala, Muna mnike ikhlas, amnike bahati, amnike wema, amnike iman. Ila ndzila taraji, rado taraji hula, na zila mwado isha kwa لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. Ila ufanya kwa. Zidiwa ze marniani, ufanye namna utoshindwa kuwa neno walo pvanu. جزاكم الله خيرا إن شاء الله تعالى، أكرمكم الله. Yapvo ngarishiya weza baki, zitekeleziwa pvaha, yaka Mngu apvendze, na mwenye zitekeleza. وجزاكم الله خيرا. Mama sile mujidi. Ewa. Ngayi kalima ya shukra kwa mdjina mze watru Yusuf Ba. Samahani, kabla dakika. Zinde zitswa zahatru, hatru ya Mtsudjini, zinde zitswa za Miss. Za Miss, mwananyasi wangu, kwa hiyo jabana zindji, mashallah. Barakallahu fik. Kwezi, timizi tukufu, wazalendo, mwana harumwa ze tsanatsa za wilaya, na imam wa mdji wa Marseille, maulama wa dini na dunia, wazee wangu wa ada na mila, wazani hangu, wanashe wangu, akulu, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tsiwakiliyo pvanu ne ntsi tukufu ya Itsangaya, no mdji wa Ntsudjini, no mdji wa Itsanga mdjini, na no mdji mtukufu wa Mkazi, uka Saidi Dhannun. Hapvatsi she, Mwenyezi Mungu hamtsunguliya mdji wa Itsanga mdjini waza mbaba hahe, no mdji wa Ntsudjini, wala mdzadze hahe, wa kihundu hawo. Sha baada hadja duniani, hadja hatsunguwa mdji wa Mkazi, waka karibu nahe, ni Marseille, waka mdji. Kundu ngano hahe, wawo mkubali. Nane maulama, ikao Saidi Mufti, no wamba, ushangiriya. No wana, no wana. Adani, wana bali mboshereni marahaba. Nimshukuriyeni. Ndulini mtsahe miswamaha, ina makosa itsoko yontsi. Itsoka ya pvili pvanu. Haweni mdzima ndasi udjoka kadjala haki ya heli ya ladhimi. Hau kadja unda nele place ya msaiki. Mriswamihi hangu na mtrume. Nasi, ngasina twama ndjema hukaya ngamdjo uriswamihi, hukaya nyi watukufu wasulimu. Sha ngamdjo isaidia bari. Itawasali na mtukufu hoyi. Saidi Dhannun. Nano wabali. Wamzaya. Hata honda Mtrume alayhi salatu wassalam. اللهم صل عليه وسلم. Ritawasali no wandru wawo, djeheli Adam alayhi salam, yatawasali ne Mtrume alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu adjaanlie ntsi yahatru. Ketsi idjo tukuwa idjo shindana hapvo sawa. Nano lezi watru Mwenyezi Mungu arishinde. Uka Saidi Dhannun. Wakifano wa mzaya. No wa mdjuhu. Hende harumwa ntsi ya Misri. Hala usoma. Hadjo udjo uredjeyi bo mdjuhu. Hasungu entsi Ulaya. Hadja fanya mishindzi inu. Keso na kaya hahe. Amade heli se kutia za babalu. Keni mdzima dasi uto. Tarehi ndzima ya Said Dhanun. Keni mwahani ya djeme bana bebe. Usiku wa leo kama usiku wa idi. Ukazana ngozi mipia ya fanya mishindzi ya hazo. Ngamdjo mulishani bwa Ngazidja. Uka mongoni mwa usiku mdji wa Ntsudjini wakandza wafanye twarabu pvanu, hau pvanu, wende wafanye msihiri. Kapvatsi ndo mwazi lendao. Hawana no Ntsudjini pvanu, ndo pvanu ya kihatse madjilisi leo. Ile Maore nde refanye misihiri ya hatru. Nde refanye ze ndzia za hatru. Nde refanye ze lapitali. Ili djeri hunde mili mambo. Hodja Ulaya pvanu, hadja hanguze bari zirende hanu mabango ya hatru. Heni mkazi ojo pvanu katsufunga tubu bange Ulaya. Izo izo hadja pvanu hapvana nizo. Asanganya ne mafundi alo pvanu. Hawariya nizo. Leo, eka Mnyezi Mungu apvendze, Mnyezi Mungu udjo djaliya. Wana rawaza pvanu. Wake wana wa dini, wake mishindzi inu. Yende ye hatsi. Inshallah. Mnyezi Mungu yaripve taufiki. Zeno zinu ziyende wandru wazankuliye, wake nizo, hala hayele ridjo henda, ridje rihundre wandru watru, wale warivumba hayiri, muhanga heno panala. Inshallah. Renge wana heno wadjuwa heno wandru wafanya zeno zinu. Watowe enveloppe ya msihiri, wa Marseille. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mwishile Fatiha kwanza, Fatiha ndio kana baraka nasi pia. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. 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 صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمين. اللهم إنا نسألك الصراط المستقيم. آمين. آمين. وصحة في الجسم. آمين. وسعة في الرزق. آمين. وتوبة قبل الموت. آمين. وشهادة عند الموت. آمين. وأمنا من العذاب. آمين. والجواز على الصراط. آمين. وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. آمين. يا محول الأحوال. آمين. حول أحوالنا على أحسن حال. آمين. يا مقلب القلوب والأبصار. آمين. ثبت قلوبنا على دين الإسلام. آمين. يا أول الأولين. آمين. يا آخر الآخرين. آمين. ويا ذا القوة المتين. آمين. ويا أرحم المساكين. آمين. ويا أرحم الراحمين. آمين. واكفنا شر الظالمين. آمين. اللهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله. Ama le namna ikayao rikaudunga ye hauli ya fundi watru mufti ikayao haka harumwa mdji wa Marseille unu fundi Dhanun. Mwenyezi Mungu ngudjo mhifadhwi pvahanu yaliyo, insha Allah, kangari wa rahma, insha Allah. Rikaudunga ye hafla inu, Mwenyezi Mungu ngudjo riwaswili pvahanu dja pvanu. Sha baanda ya pvanu, ngaridjo henda na utsengelea fundi watru, fundi Nizar, haumonisa mbapvi, hauka fundi Nizar. Leo wa Komori watamani wadje harumwa wo msihiri waho, ikayao ngawe dhwamana wa msihiri inu, ye, na tsena fundi Dhanun, ikayao umwenshi haku, haku, haku. Usiku wa leo ngodjihisi namnadje, baanda ya hauli djaini kaufanyiwa, wandru wakautamani umsihiri ikayao fundi waho yadjafanyiwa na mndru yakauhandza haku haku. Marahaba mendji, sha baanda ya riwaswili mze wahatru. Yapvo ngamdjuo ukaya harumwa mdji unu, si utarumlwa no wazee wahatru sha Azali Amani, wende mdru ikayao, rwa wa dhwamana yahe ma notables pvanu, yapvo suku dja leo, hauka rika udjo ukaya, wo imengoni mwa wandru ikayao, waenshi fundi Dhanuni haku, haku, haku. Wo usiku dja leo baanda ya riwaswili, haudja rimsherehi, heze ndjema ikayao harendo wa Komori harumwa entsi inu. Ngawe na ndrongoo hindri inu ladhimu wipveshe message yaho wa Komori. Said Mufti hazamba pvanu. Tarehe yahatru raisi pvadzima na Said Mufti Kadri Sheikh Said Dhanun. Tarehe haziza tarehe ikao. Kapvatsi mndru ya kupeye. Itarehe ya Said Dhanun. Namatolea, ila jeshi, shaka wontsi pvanu. Sila hukuliba, shaka. Allahu Akbar. Haukaya, haja, haritolea irushidungu rasha amba twara. Haritolea irushidungu amba bali. Izo zontsi pia ili azazi. Nde, bashukuru ya, sikanu. Yezi Mungu. Inshallah. Yezi Mungu yarehemu wamzaya. Inshallah. Emaana ze faida za msomo, ze faida za mfundi, ze faida za mashikoni. Yezi Mungu naye, harumwa entsi yinu, narishukuriao, Yezi Mungu wanazambia, Yezi Mungu warehemu, Yezi Mungu wazambia, Yezi Mungu wajele wanema kwa yasi nanu. Inshallah. Yezi Mungu wajele wanema. Izo ambao, izo za kweli. Inshallah. Inshallah, kamgwavenzi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Karidjaona mapvi, e martaba ya sisi. No wasi wa. Mashallah. Kaya hazi hana nyaka. Mashallah. Hazi hana ni, haka na shona. Haka uheshimu wana hahe, haka uheshimu mabani hahe, haka uheshimu wana shona. Mashallah. Mashallah. Eza haka mume. Okaya kaki mwa. Wa alaikum salam. Hamadi namna ikayao, leo siku ya tarehe haku, haku, haku. Ritsengeleya mze wahatru Mzali Amani, ho Mnungu. Leo ngariwauswa harumwa Mbadjini. Ritsahe Mzali Amani, ho Male. O usiku dja leo, hauna furaha hindri na ukaya, rikauona ukaya, nyi ndo wandru ukayao, nyi ukantsi ze swafi za mwando, wakati wa fundi Dhanuni. Harumwa msiri wa Gishari. Usiku dja leo ngudjisante namnadje, enguombo dua hindri ni ya ukaya Mnyezi Mungu adjaanliye, si wana hanyu, ridje ndo mfanya nyama ndazinu. Wa alaikum salam. Naam. Wakati ukao, ye nyumba iyo, ya sisi iyo, warukele ngarifanye fwaye, wakao watonda zao, kola ukaya, na sisi ngaritumaini kana Ulaya, ngasina Waranja, ngasina Komori, Alhamdulillah. Ahe, ngatwenda hata sisi ka Komori, ngarutoka wetu Farantsa, ngarutoka na Misri, nikale mavazi, Inshallah. Mashallah, mashallah. Kweli ngasi ula, Ngazidja. Kudjadjo kundjina hanu ngozo mdjomba wana ye baraka mbaba. Mbaba ha, mdjomba. Halafu mbaba ha, kwa mwana wana ula, bandu wadja kwa ukenzi. Kila mtu. Ayi ni mwana mzee na raizo. Mwenyezi Mungu akutukuza. Kudjomba kwa usahidi. Ya heshima. Mwana akhira. Inshallah. Mashallah. Mashallah. Wa alaikum salam. Sha baanda ya raha karidja roha ngariredjei mbapvi mze. Haukaya Wakomori usiku wa leo wandjia nuru harumwa ze nyungo zahao, ne ze miyo zahao. Heza kahambwa pvanu. Sha haswatan de namna ye mufti wahatru ikaya wele dhwamana waho Wakomori harumwa Europa kamili, haswatan nda hunu Farantsa, yakaonesa ze dhwamana yalonizo no msihiri ikaya Wakomori ngarindzo rinkiwao, riwahi. Ye, harumwa madjafu wa moyo yahanyu, ngamuhisiu haukaya ze ndrongoo zindza ndiso hale. Ngamuhisiu ukaya dossier inu isa yonele djuwa, ngarombo Mwenyezi Mungu omsihiri unu, mwahani insha Allah, hau lidja zinu, hau mrongo, hau darasa dja zinu, ridje rizifanyabwe, namna muhisiu harumwa ze nyungo zahanyu. Ya Rabbi. Jazakallahu khair. Kiasi yaho, ozisa suala hama nda yinu. Mashallah. Ba Mwenyezi Mungu yeka ho moli ba ndjema. Ngarimomba we yarimumba. Inshallah. Hauka usiku wa leo, mashallah, mashallah, mashallah. قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الفلق. Mufti wahatru daima yahahe. Alhamdulillah. Ye urinika aidha ikao, si utoshiha nizo, si udjiriwa nizo. Sha leo harimwa ye miyo yahatru. Izidi uradjiha. Izidi urengelea. Haukaya ngarinike, uriniko twama ya ndjema yo hamu. Même pas si wahandju menga nizo nao. Sha mndru katsudjuwa hamba. Sha leo, Mwenyezi Mungu hamnika taufiki. Saidi Mufti, Bwana Ali Mwadi Kasim, haziradjisa haungwa. Ho msihiri kawo, ndo Mwenyezi Mungu yadjo udja ili ya uhera. Etwama ngiyo. Bari sa riono, ngarionao, ze twamaya za Mwenyezi Mungu, kaheze baraka za ye bismillah. Ye maidha ya ifanya pvanu usiku wa leo, Mwenyezi Mungu udjo yondowa. Djapo ngarombo Mungu, Mwenyezi Mungu amundo wenizo, rikena mona sina yenu one, omsihiri unu heye. Ruswaliha heri sontsi pia. Haina Islamu, insha Allah. Unu rakanu kishari. Mwana mahadjari ya mani male. So inge pvanu. Basi moyo ha she hazeli la nu. yadja yamba, ngarandzori wahe msihiri wo mtsidju pvanu, wo mtsidju pvanu, wo mtsidju pvanu. Masikini. Basi ngapvo mndru ya subuti amba kaya, amdjenda hawazi. Eka ushindru heza msihiri wo mwenzi. Weshiyo, ye djana waizwa, omwezi wa pvili, haziya misiwa, aliyama ni mali trongi. Allahu Akbar. Omwezi wa pvili uwo, omsihiri ula ri tuwe fedha yahatru, ne zimvu zahatru, wandisiwa. Basi mndru uwo, Mwenyezi Mungu namsamihi, Mwenyezi Mungu namsamihi, hara, omwezi uwo, uwo tsena hapvashia, wasuliwa masiwani. Sha bo mbaba, baba ngaridjibiwa haku, haku, haku. Furaha hindri ni ikaya ngwawe niyo, haukaya hazidja zinu za bundo, zinu zofanywa ni wazungu. Halafu usiku wa leo, rishiya mufti, haunisa ukaya mwana mkomori. Hali tsena hapvo harumwa ye Hamahame. Apvo raka ritsuvu bo mdjini, sha hapvo harumwa ye Hamahame. Na wewe mze wahe Hamahame, wehe Komori hunu manga. Sha hali tsena wewe, ndehe, ehe, yahe Hamahame. Furaha hindri ni ulo niyo, madama ndrongo za dini heli inu, zihundriha ukaya mwana mkomori, ngodjo kauzitrendea. Hadi tsena hapvo harumwa le bavu la Hamahame. Allahu Akbar. Masha Allah. Allahu Akbar. Ndrongo ikao, rangu ho siku raka ra présenter we mwana uwo, e roho yahangu, Mwenyezi Mungu niono, itsonde soradji. Masha Allah. Hata mwono kaya zifubangizo ziradji. Masha Allah. Sha leo, zizidi furaha ikao, yo yindji raha nembe kwa ndoka yindji. Allahu Akbar. Hasababu ya ukaya ngami hama ndo siku Mtrume Muhammad. اللهم صل عليه وسلم. Yalawa Maka henda Madina. Allahu Akbar. Wa Madina wenda wareme matari yahao. Masha Allah. Haudjibiwa, o Mtrume yambeha Madina. Masha Allah. Au ngengo djokale wa ngamina furaha. Ye ngengu zinu tari la ndzia, samba kaula mwa Muhammad tsokaji. Fakadhalika, we yatele ya Mungu ya Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Ya hamba ula hala wa mwensi hatru. Masha Allah. Ngamina uzade ikao timu. Kama Mwenyezi Mungu radjori hati na moyo. Nione e projet ya msihiri unu, itimu ha hayiri. Insha Allah. Iyo ndo usiku, ridjo uzina tari la ndzia, oharimwa mdji wa Marseille. Masha Allah. Bo Mwenyezi Mungu yadjo udjaaliya, ye mwana Mngazidja. Yarudi wala Mngazidja ala harumwa ntsi yahangu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu namtimizi na heri. Neno wananya pia. Mwenyezi Mungu nadjaaliye wana Maislamu wontsi pia. Wake harumwa ndzia za heri. Wake harumwa ndzia za dini. Za kuwasuli Mwenyezi Mungu wa heri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji. Marahaba mendji, Hamadi, namna ikayao rika udunga wazee wahatru watukufu, ikayao wandru wandru, ikayao wa présenter Marseille, rika uwauzisa mbapvi masuala ya fundi Dhanuni, waka wanu wamdjua, ngwamdjua, wo waka humdjua. Haku, haku, hadi tsena riwauzise ne ze projet ikayao zikahendelea, ni zidjo kahendelea harumwa msihiri waho wa Komori, ikayao ngarombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e projet inu iyonele djuwa, nasi ngarishukuriyao haku haku, haukaya ngamwonao undo msihiri wa fundi Nizari, e namna dunia yakaya djaza pvanu hata mwatsuka wona pvahanu, e baraza ila yarengwa, rika hudja rimoniseni mbapvi, rimoniseni e furaha ikayao, o wanadamu ngo pvanu, nasi ngaridjo monisani mbapvi ye sécurité ikayao ika pvanu, o mwananyasi ikayao, o ide dhwamana wahe e sécurité Amir wa Sheukazi, o ndrongoo hindri ne furaha wakanayo, ye kudja tabiha usoni mwa le tengwe ikayao lika udja harumwa msihiri unu leo, kama kona undrihana problème ne police, au ndrongoo itsuka yontsi. Non, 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 usiku wa leo, ngamshukuru Mwenyezi Mungu. Masha Allah. Alhamdulillah, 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 kabira. Ukaya hamba rimshukuriye. Hena sababu yopvira ndrongoo ndjema, rimshukuriye. Masha Allah. Kwa mimi namrudi nambe alhamdulillah. Naam. Zeno usiku wa leo zipviri ndro. Masha Allah. Par rapport ya mwaha djana, naam, mwaha unu zipviri ndro. Masha Allah. Hata problème, hata lekio la kwa msihirini, leo kalidjaka. Masha Allah. Masha Allah. Ndio maana nishukuriya ukado zindji. Naam. Mungu Mwenyezi Mungu, hena wakati pvadjo kupvira, kupvira msihirini. Zidopvira, inshallah. wa leo. Insha Allah. Mana discipline leo, rupvondze, na hunu msirini, ikandje. Masha Allah. Pvondze, wandru kwadjahima huroha, Naam. wala hundjia, wandru kwadjahima humangoni. Naam. Sha wandjia. Uzise suala ya ukaya, ya wanadamu ukaya. Wakati wandru kamdjango pvanu, sha wado bala wandru wadje fanyisa. Ngapvusaya, ngapvusaya, uharaya, undjia, wasimanga wabaki pvondze, wadorele kiyo. Sha unu mwaha, alhamdulillah, harumwa hauli ntukufu yenu. Mwenyezi Mungu nadjaanlie pvahanu yalala, Mwenyezi Mungu yamtuke hamna za hama. Pvahanu. Ya rahati zahe, Jannatil Firdaus. Insha Allah. Ukaya, wala fundi mtukufu, kao, hata hali beli ya robo zinji. Masha Allah. Masha Allah. Msihiri wa shari, yende yakadhwamana wa taije ya, msihiri wa biyu, yende ya mtendea. Masha Allah. Oh, mwanama Amiri kaya ude dhwamana wahe sécurité ho msihiri. Rikandza ruzise mbapvi hauka yo msihiri unu urwa wa hakuu. Hauka relewa ukaya, hainu wakati walo maiti ya shikomori, wanadamu udja swalia pvanu. Yeze amri zo utolwa ukaya, nge ladhimu, e sécurité ike nyindji. Dje namna ko wanyu msihiri, waonesa ukaya, nge ladhimu, o wenye maiti, wapvehe wandru wadje wa sécuriser, hauka ngasi karibu ne polisi. Yeze ndrongoo izo ngazitehilwao, hau ngopveho message yaho wa Komori, o siku Mwenyezi Mungu adjo utamani mwananyasi Mkomori, sha wahisi ukaya, undo msihiri mdzima rabakisha nuwo, ridjeri uvirilie, utsidjo dja ubalwa pvanu, bapvo ka ubalwa, apvo rili hasara, si wa Komori pia, haswa tande Maislamu. Message ndini? Message ya ukaya, randzi yo mwa, o msihiri mwa ula, wa Komori, si udja rifanye ze maiti za kipara. Ama, ze maiti ziko ulubira ndo, zibirindo heno wakati wa Solomon. Amma juzi, le débordé hamba pvi, hauka pvaka maiti, ye maiti yo ikana wandru wendji, ye sécurité, rawambia warere, ye ridjeri tsanganya ni ya hatru, kwadjarere sécurité. Nge débordé harika wo obligé, ye police municipale, idje irumbise. Halafu ikia mna kuli mzidi, harumwa zila ndrongoo kosi kufanya pvanu, harumwa sécurité. Mana rika débordé. Nge, na kera bihena wakati tuka uswalia maiti pvanu, rikarambia wandru, warisaidie wandru wararu hau wane ridjeri rifanye sécurité, yapvo karitsu wa déranger. Sha pvo ngariwambiao ili zindrongoo zipvirendo. Rihifadhwi msihiri. Rihifadhwi msihiri tsudjo balwa. Mana eka ubalwa, ngaridjo utabiha. Uka undo msihiri wabaki harumwa ye ze mbembe zinu. She misihiri pia ibalwa. Apvanu na ridjuwe ndo. Tsena kamna nondo nondo. Lazimu ridjuwe ka pvanu karitsi harumwa ntsi ikao, kwandzao misihiri. Ya kiislamu, na rambe ndro, ngasi harumwa ntsi ya kikatoliki. Sha ngarenshi, waripva nafasi rienshi. Nafasi naenshi, apvo nge basi ngarandzo risitehi. Lazimu risitehi, parce que hena sa ridjofanya mna kundzo ntiti, yatsuwadjibia, ngwadjo usihabiri, yapvo, wambe kaya, wafanya nayi, wafanya djau, na zila tsimbo za hadju hakucha, ngwadjo uzirenga, warirumilie zo. Apvo nge narifanye jitihadi, ena wakati pvadjuka swala ni janaza pvanu, ne maiti yahatru, ridje riswalie, rirespecte ze discipline pia zahe sécurité, rirespecte omsihiri, rirespecte wenye msihiri ni wandru wa Rirespecte dini ya kiislamu. Oka yo depe, ya, ya, ya. Rirespecte dini ya uislamu. Oka pvanu, dini, yanu mahaba. Hakika. Unu mwishiliano. Mwono, apvo nge yapvo, rilazimu wo rirespecte dini. Oka pvanu, hena mndru udjo pvira ndziani. Hawono, heli ra respecte dini. Idjo ngini shihari dje ye sababu, ye waye. Yambe ngamna ndjia harumwa ila dini ya peina. Ah oui. Ila dini ya mahaba, dini ya mwishiliano. Idjo ngini shihari waye yanganya kama sisi. Ikaya ridja rifanya ndrongoo zidjisa. Bahi, pvala ngasi sababu yahe dini yahatru. Rifanya image harumwa dini yahatru. Rifanya image harumwa dini, wandru wambe ila dini ya kiislamu, ila dini ndjema. Unge ya image ndjema raihantsi, tarehi ndjema ya image ya raihantsi hunu msihirini, na hunu Marseille pia. Masha Allah. Unge, ngariomba Mwenyezi Mungu, haina wakati, tuko fanya ndrongoo ra swalati janaza, ra hauli, hama ni hauli mtukufu ya huku wa leo ya huku wa, respecte ze discipline pia, sela Mwenyezi Mungu bahi, udjo rinika ye faida, ya rendze zize, zila radjaritsahe, e mahafira ngadjo uka mendji, Mwenyezi Mungu udjo rikubalia izo rifanyao, ola mndru radjarimtsashiye mahafira, Mwenyezi Mungu yakubali yala mahafira yahatru, rambeshere yayo, apvo nge, namkeradhi, yonde ba wahina kandza nimwambieni, si wa Komori no hunu, Nasi ridjuka na rungu pvanu msiri dju, ri respecte ze discipline za msiri, wakati ila ridjo hantsi wa msiri dju. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oh, marahaba mendji, hama nde namna ikayao rikaudunga ye ze habari zaho madhwamana waho msihiri wa fundi Nizar, hunu Félix Pyat. Ndo ukaya ridungo ze habari zinu haku, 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 haukaya fundi Dhanuni, woyi mdru ikayao, woyi nde fundi yadja pvanu, handani yakahudja, yanko mufti, yakahwendesa Wakomori waka pvanu, na mwelewa ukaya hakika, hale wandru wakaufanya msadjadja haku, hauka wandru wakaurema bali wenda wawahe misihiri, wandru wakaurema bali wende wefanya ndrongo za kimngu Komori, na weze bali izo zikahuzwa mvinyo na djau, sha alhamdulillah fundi Dhanuni, ikayao hapvo harumwa mdji wa Ntsudjini, hadja haonesa ukaya eze ndrongo izo, na zizilwa ba izo Mnyezi Mungu katsiradhi, alhamdulillah, zende hata ze dawa inu ifanywa hata iwasule daraja inu, alhamdulillahi rabbil alamin. Apvaha wanadamu ngwadjuwao e namna ladhimu wandru watsahe Mnyezi Mungu, hauwafirilia, hauwawanika eze kado zahe, nyasi ngariombo Mnyezi Mungu haukaya ye MWNB, e chaîne ikayao ya hanyu, yaho mdji wa Nyumadzaha Mbao, ndiye yakaupvitsa eze habari zinu usiku wa leo, na nyi ngamwonao ye mtrangazadji wa hanyu, mwananyasi nyi Bruce Lee, ikayao wakaupvitsa eze habari za,